Krista din channa October ni somni panga sim du lo omna ama ero chu hei hi pathian ti chwa ani chuan in pai thla thei lawang pathian do dal in lo ni hlau da ange tirkau te bunga chang somthum pakwa pui thiam le ro rel tu te hne na fin fia na pek ani to chungin pathian tharau an do dal zui zel dan chu kan hmuta a khang fing zok le sakhomi zoka in ngai te khan thu nei tu dang thunun le tharau thiang hlim do dal na kong an zo in an ma ni chunga puirap thlak ber an khoi theya kharo rel na huna khan lalpa i swa chu ai o tu tharau thiang hlim mangin alo om ve renga ma se an ni chuan engma hriat na an nei ve lo hun engemaw chen chu tharau hruai na zara i swa chu pathian fapa ani hriat na an neya ma se an chia le thahriat na ti chololin ahma aya ngong le ril rukhawin an omta ani chandam tu an khen be hnu khan pathian chuan aza ngai na awangin an swal te sim turin a kaunon le a nun nalal an ti hlum thuwa zirtir te zilna na tak an dong ani kha pathian fapa an ti hlum wang chuwa chandam na laka inkhar khip an nilawa eng an hnar lui zel na le tharau thiang hlim som na an hnar na wang po ani bok thu oi lo fa te zinga thok thin tharau chuan an ni chu hruain pathian zilna puang tu te chu an ti du da an chiat pui ngei tur helna lo chuak chu pathian chia hlo te le puan tur thu cha apek an do dal na tina chuan azwal chhotial tial ani do dal na thil ti tin mai chu a hluar tial zela mi pui te hruai tu an niangin pui thiam te le ro rel tu te chuan an kong zo lai zo zel chu ti mak mo angin an ngai tlata tidik an ni zok zia chu fin fia ngei an tuma Krista do dal tura anin pek laklo to awangin do dal na om hlek chu hluar zoka che tura tur na ang ani zel boka hun kalta a do dal na a thil thleng te kha an tan chuan ro hlu tak ven him tat nga yang ani khatianga huat na le ril ru chia an put te kha tirkau te do dal tura phur taka che tir tu ani ta zela an hne na koltir thu tak puang chuak tu te a chuan pathian tharau ompui na chu lantir ani zela tharau thil ti theina lantir na zara pathianin fin fia na apek an hnar na konga juda ten an thiam lo zia anin hria a ma se suak swal taka an do dal na chu an ban san du chuang si lo an lu lul na chu azwal tiala an mani tharau chiat na athlena chu an sim thei lo ani lova an thei renga an tum lo mai zo kani